Asinayo enye plan siphelele. Kodwa apha lo ngumnqophiso phakathi kwabantu ababili. Ulabhani ngapha, uyakobi ngapha. Andiyazi ke imbali noba kuthi kwenzeke intoni ishofo, kodwa ke mandisuka apha. Kodwa eli ilitye sithetha ngalo akhona amatye akabekwe ngezizathu eziphathekayo nezibekekayo. Kodwa lo umohluko welitye lilitye lomnqophiso phakathi kwabantu ababili. Kwanga lela litye awakhe wathi umfo wakwaThixo xa ethabatha uhambo esiya kwamalungu, kwahlwa esendleleni, wathakulala, wathatha ilitye waqamelela ngalo, wathi xa elele wabona izithunywa zikaThixo zisehla sonyuka. Wathi xa evuka wathi uThixo ukho kule ndawo. Xa egqiba wathabatha ilitye waligqumeka kuloo ndawo. Lelo litye elakhe lathi ngenye imini nayalisango angena ngalo amalungisa, elathi xa lingena eJerusalema bathi abantu abalibonayo balondlalela amahlamvu. Lelo litye esithetha ngalo elathathwa ngenye imini nguZiyanda, yisimboli le yomnqophiso phakathi kukaZiyanda noThixo wakhe. Izilithi xa yoguqa kulo zenikhumbule into yoba wamthetha uThixo eseyiphutha, waqanda naye intlango wayongena eKanana. Akahambanga elambatha, kodwa wathi xa ewela umlambo iJordani wamisela ilitye.